Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w przystępnym 20. dzylu na jego pomyślnego kalendarium. No i mamy wydarzenia od 14 do 20 maja. No i 15 maja w 1457 roku polski król Kazimierz V IV Jagiellończyk dał Gdańskowi tak pozwany wilgi przywilej. No i łączył Gdańskowi stolemny prawa polityczne, a też gospodarcze. 15 maja w 1934 roku ukazał się śledni numer czytnika Gryf. W 1996 roku była pierwsza edycja Łeglowo-Polskiego prozatorskiego konkursu miana Jana Drzeżdżona, organizowanego przez Muzeum Kaszebsko-Pomorskie Pismienizny i Muzyki we Wejrowie. 16 maja w 1949 roku urodził się Jan Powierski, profesor Gdańskiego Uniwersytetu, badyra z średniowieku, dziejów Gdańska, Pomorza i Pres, uznany badacz ojciec Gdańskiej Szkoły Mediewistycznej. 18 maja w 1283 roku podczas zjazdu w Miliczu gdański książę Mscewej Dredzi podpisał ugodę z Krzyżykama, no i oni dostali gniewską ziemię, a też dziel w Wiselnym Mierzeje i Załawę. 19 maja w 1941 roku pancernik Bismarck weszedł z Gdyni na swoją pierwszą wojnową rejzę. 19 maja też w 1945 roku w Gdyni ukazał się pierwszy numer czytnika Dziennik Bałtycki, a w 2003 roku 19 maja dodano kaszebskie znaczenie CSB do międzynarodowej standaryzacji ISO 639. 20 maja w 1184 roku Duńczycy zniknęli zapadnopomorską flotę, a zajęli Welin. No i książę Bogusław I musiał później złożyć hołd królowi Kanutowi V, a w 1945 roku w 20 maja w Stargardze odemkła pierwszą po wojnie instytucja kultury na zapadnym Pomorzu. To był Stargardzki Dom Kultury Banowigłe. To wszystko, życzymy do słuchania postępnych dziełów na jego pomorskiego kalendarium. Do uczenia.